Mah te khuakhan lairelnak kan timi hi kan chim lengmang bantukin pathum a um. I independent maw, confederation maw, federation timi pathum a um. Federation kan ti zong ah zeitia federal dah kan duh ti bantuk kha a um. Le kha tikah khan a tlangpi cun i a phung zong si caah khan atu ka chim bantuk khin. Cucaah cun federal in kan kal hmun ah hin asymmetric federal si lai. I asymmetric federal si lai. I symmetric si lai lo. Phundang chim si asymmetric timi cu mah le miphun le mah le pine cio nih kan ngahmi ai ngaw ti lai lo. Fangkhat si fangkhat cio i ṭhen phawt ding timi Aung San nih Bama ta chiat Chin ta chiat Sian ta chiat ti bantuk pawl kha a si lai lo. Federal ram tampi ah hin asymmetric hman si. Pine pakhat le pakhat nih an covo ngahmi ai khat cio lo. Kha bantuk hin kan si te kho men. Cucaah cun kan thazaang a ṭhawn hau. Kanmah miphun cio thazaang ṭhawn lo ahcun a nganmi khua kan ruat kho lai lo. Cucun a nganmi khua kan ruah sawsawh hmanh ah khan kan ngah kho lai lo. Cucaah cun i kan saduhthah ning ai khat cio lo na ti bantukin a miphun min in va chim lengmang ah khan cun a va sau men hnga le tahchunh na ti bantukin Yakhain te hna nih khua an ruah ning an i an i em mi hna hna cu a ngan ngai cang te. Cucaah cun kanmah cio zong cu a biapi bik cu kan hriamnam kan ṭhawn hau. Cucun miphun ah kan hakkauh deuh ve hau, kan tum a ruh deuh hau. Atu tiang ah NUG le tlangcung hriamtlai phu hna hi kahdohnak lei ah cun an ṭuanṭi ko khi an funtom ngai ko ti kha theih a si. Asinain ramkhel lei ngaingai ah hin ramkhel hnatlaknak ngangai hi atu tiang hi pipa an ngei kho lo ti hi kan theih ning a si i mah hihi zei ruang dah si hnga? Atunai bantuk tlangcung miphun nih kan duhmi uknak phun kha ai dan cio caah khan maw a si hnga timi te kha ka van ruat ngai le zeitindah na hmuh ning si nangmah nih? Ramkhel lei ah hin NUG, NUCC hnatlaknak a si lo maw lung i funnak he cutluk cun a tam lo kan ti nain a tawkfang cu a um ve ko i a ruang cu FDC Federal Democratic Charter timi ah khin zeimawzat cu tel hi hi a tawkfang a ṭha pah ko. A ṭha tuk cu si lo nain mu a ṭha pah ko. Le FDC ai telmi vialte khi a ṭha dih tinak si lo nain a tawkfang hlan lio i kanmah FCDCC nih kan rak kalpimi tlangcungmi nih kan kan rak suaimi kan rak ṭialmi phunghrampi a hran chuak hin tam ngai an lak i zeimawzat cu a um ve ko a um lo tinak cu a si lo. Asina belte in kan duh ning taktak tu cu phan rih hlah e. Tahchunhnak ah Bama pine nan nei ve lai Kawl hi pine pakhat nan tal cu nan um ve hau kan timi hna zong cu tu tiang ah zeitin a kan tri lo cu mu le tampi ceih ding nor ding khan ding mi cu um ko rih. Atu nai ka van chim cang bantuk khan cuti si ah ziah NUG NUCC zong cu kan nor deuh lo. NUG zong ah cun kan um ko cu te NUCC zong kan um ko cu te timi ruahnak cu a um ve. Asina belte hi zawn ah hin kan nih kan ruah ning hi tihin sapa ramkhel siyi a um te aucho hi um naingan hi a um pathum a um i atu hi thazaang in hriamnam thazaang in kan tei kha a biapit cemnak caan si. Hi zawn ah hin ramkhel lei le uknak lei kha papek deuh i kan kal si ahcun kan ralkap thazaang kha kan hriamnam thazaang le kan raldohnak thazaang kha a zor khomi si ti kha kan phang. Cucu kan i funtomnak atu i mipi lei kap tangmi kan ti lai cu ti mipi ralkap pawl kan ti lai cu ti Min Aung Hlaing a dohtu Min Aung Hlaing a dohtu vialte hi kan ṭangṭi ko kan kan lung a kan a fun ko ti kha UN le ramdang pawl a kan dirkamhtu ding i kan duhmi hna pawl hmai ah khan langhter kha hau. Na kha tikah ramkhel kong kan ceih deuh ahcun bia kan i el deuh ko lai. Le kan lung tlawmpal te khi kan lung kan hmu rih lai a fiang ko. A ruang cu kum sau tuk i zawtnak nih a kan tlak cangmi thil si caah khan kum 70 reng lo kum 80 deng zawtnak nih a kan tlak cangmi si caah khan makha hnawm tompi kha kan van sah si ahcun zeimawzat kha kha bantuk ah khan kan ceih lai kan lai caan kan ve deuh lai tikah khan ramleng lei zong ah khan ziah nan lung a rual ni lo maw ti lai zong kha kan phang pah. Cunak in a biapi deuhmi cu a Atu NUG le NUCC nih khin bia hong kan kamh hmanh hna sehlaw hnatlaknak min zong va thu ko sih, phunghrampi zong va ṭial ko sih, min zong va thu ko sih law a taktak i kan tei hnu i ramkhel biaruahnak cabuai cung kan ṭhut ṭhan te ding i ramkhel hnatlaknak kan neih tak ah khin amah khan si maw ti kha ruah ding ṭhiamṭhiam khi si. Amah khan si maw cu a si hlei lo taktak ahcun mu. I atu te i a kan hnatlak pi a ṭha ṭha tuk lai e. Atu te khin Bama pi ne zong Kawl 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 zong nih state pakhat kan um ve awk si ko ti bantuk te hna khi atu te khin von chim colh hna selaw a ṭha ṭha tuk ko hnga e ti. Na belte khan atu i mah kha hna kan tlak cia zong ah a ṭha ṭha nain hna kan tlak cia mi zong kha amah khan si hlei maw ti si hlei lo. Khi tik i kan van chuahpi ti tak tikah khin hi hna pawl lawng hi ramkhel biaruahnak an kai lai lo cu a dang zong an kai te lai. Cu pinah cun ke nan mitthlam hei soi ko law kan tei kan tei tikah cun hei ti ko sile ramkhel cabuai cung biaruahnak kan chuah tikah cun an pu le an pi le pawl zong cun um rih chaw anmah anmah bia in bia thlu hlei ṭhiamṭhiam ding mi si lo anmah bia lawng in bia thlu ṭhiamṭhiam ding si lo le tahchunhnak ah Pinlung ah min kan thut le amah khan si hlei maw ti ca si hlei lo caw Pinlung min kan thut mi kha phunghrampi ah amah khan si thlu maw si thlu hlei lo cucaah cun cutluk pi in atu hrimhrim te ah hnatlak hrimhrim a hau timi kha a si thlu lem lo. Hnatlak khawh cun ṭha tuk e a ṭha lo ti nak si na belte a khar hrimhrim kha hnatlak lo cun si kho lo. Atu hna ka cun khi tikah a si kho lai lo ti bantuk kha a si lo. Cabuai khi tik i kan dingmi cabuai cung kha phundang deuh si te khomi zong si ṭhiamṭhiam caah khan cun a donghnak ah khan cun raltuk kha biapi si ko timi kha kan van chim duh deuhmi khi si le atu ah raltu khi hmaithlak deuh ding ah khan kan ruah ko. Mah khakha cheukhat lei cheukhat lei nih cun cheukhat nih cun atu tiang ramkhel hnatlak an neih khawh lomi hi an UG upa pawl hi a khe zumh an si lo hei ti bantuk lung an lunghrinhnak lei khin a hmumi le ruatmi hi kan van tam ngai caah khan mah kongkau te kan van hal dak si i fiangfai. Kha kha te ka van pe lai i mak mak zumh le zumh lo timi tu cu zeitik hmanh ah zumhnak kha zakhat ah zakhat chiah awk ṭha lo. Zumh lo la zong kha zakhat ah zakhat chiah awk ṭha lo. Ramkhel ahcun zakhat ah zakhat i zumh phung si lo, zakhat ah zakhat i zumh lo phung si lo mu le pinlung lio ah ka palhmi kha zei a si. Zakhat ah zakhat kan zumh sualmi ka dawh. Kan zumhnak kha zakhat ah zakhat kan bungh sualmi ka dawh caw le khakha atu ah lak dingmi cu zakhat zumh ding zong si hlei lo, zakhat ah zakhat zumh lo ding zong si hlei lo. Asinain bantuk kha hi amah khan si hlei lo. Le cucaah cun zeimawzat atu te i hna kan tlak cia cun ṭha tuk hnga e atu ah hna kan tlak viar cia cun ṭha tuk hnga e sina belte ha hna an tlak rih lo zong si le hoi lo ceih ding kha ceih ding ṭhiam si te ko lai mu kha ka van pe ta. Si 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 ka lawm. Le atu he kum hnih reng lo cu do pau do thlan kan van kal cang e. Mah chungah hin ram chung ram leng Chin miphun zong si ah CDF CNA vialte kan cawlcangh ning dothlennak ah kan i tal ning cio hi tampi na van hmuh theih cang ko i mah hihi zeidah zeitindah na hmuh ning si? Tampi cu a um lem lo. A ruang cu atu kan kal ning hi a tlangpi cun uar um ngai ko. I kan lung a tling ngai ko. I miphun pakhat pi a miphun ning pi kan van thawh a ram ning pi kan van thawh tikah cun le i zeimaw tete cu um phung cu si ko. Kan duh ning zakhat ah zakhat tum lo cun thil cu tlam khua pakhat le bu pakhat cawlcanghnak hmun ah kha bantuk cu sak hi zik chambaunak tete cu um peng ko cu mu le atu cu a miphun le a rampi ning pi kan thawh caah khan i a bik in i timhciammam te thawhmi zong si lo tikah tutan te hna cu cucun mino deuh nih hruaimi zong si cun a chambaumi tam tuk i hriamnam thazaang siseh meithal thazaang siseh phaisa thazaang siseh a chambaumi tam tuk a um lomi bak in kan thok cu mu a um lomi bak in kan thok zual ral in kan thok mino nih thok hruai si kha bantuk si tikah chambaumi tete cu a um lo maw cu a um ko na belte in mi cu ruah thiam awk a ṭha ngai ko ding ka ruah. Amah belte tu cu ka sia herhmi te te hmailei ah cutin ma va sa sual ai hlah seh timi kha mu hmailei ah cutin ma va sa sual hlah seh ti kan phanmi tete cu cu a um pah. Tahchunhnak ah khi Laimi cu ur-er hi kan hmang pah cu mu. Lungthawh hi kan hmang pah i lungthawhnak lawng in dothlennak kan tei lai lo. I lungfian a hau i cucun i hnek a hau. A voikhat lungthawhnak lawng in khoika dothlennak hmanh tei awk ṭha lo. A bik in kannih cu miphun dothlennak tiang kalpimi kan si caah khan ti. Cucaah cun atu kan kan thawhmi zong khi a hramthawk tein kan mino an lung a tho, an van cawlcang hna i an lungfahnak le zeizong vialte an van i uammi kha a si tikah kan i lawm tuk. Asinain belte in lungthawhnak in a dong sual lai maw timi kha kan phang ngai. Cucaah cun khi tutan dothlennak ah hin pau dothlennak kan ti lai cu ti hi khuapau dothlennak i meithal a puah hmasa cemmi kanmah kan si caw. Meithal a thlah hmasa cemmi kan kanmah kan si. Mei a kau hmasa cem tu kanmah Chin kan si kan ti lai cu ti. I tahan in mei mei a kau tu kanmah kan si. Mindat in kan van nolh, Halkhan kan van nolh. Cu hnu lawng ah cun rawn lei pawl nih an van thlahmi cu aw le cucaah cun te ko si le kanmah nih mei kan kau i kanmah nih mei a ciam hlan ah ti i a dongh hlan ah kanmah nih kan zam tak a si ahcun a poi ngai dingmi khi a si. I zoh zong chia dingmi khi a si. Cucaah cun kan nau le ramdang kalmi zong zei kan ti hnga kal rih hlah u kan tinak zong kha kha ai tel. Cucaah cun thil timi cu i kan tuah ahcun a dih dongh tiang kan kalpi ding khi a si. I cucaah cun hi zawn te hi a voikhat capawl duah kan lawh kan si lo dingmi kha biatak tein kan dihlak in kan ralrin cio le kan kan tuak cio cu hau tiin ka ruah. Cucun zeimaw tete ah kan ralkap kan dothlennak hruaitu pawl le kan mipi karlak pehtlaihnak tete zongah a felfai deuh ding zong cu kan zong cu a biapi ngaimi thil zong cu si. Cucun i hruainak kongkau tete zong ah siseh kan ralkap pawl zong professional deuh in an um awk si. Hei ti bantuk tete mu i mino si tikah i experience nei deuh deuh mi si tikah hmuhtonnak le vei zong si lo deuh tikah zual ral i dirhmi le kalmi si tikah khan zeimaw tete tu cu kha bantuk tete cu ruah deuh dingmi le kan i siamremh deuh dingmi le kan lungre theihmi tete cu um cum pah ko ve. Asinain belte a tlangpi in chim si ahcun lung a hmui ngai ko. Cu tluk pi in thinphan dingmi thil ahcun ka ruat lem lo. Tuanpin CNA ai telmi na si cang caah khan kan pu le khi zeitindah na hmuh hna ning si? Mipi nih kan hmuh ning le nanmah nan hmuh ning le nan theih ning kha tampi ai dang kho men i. Chan hi a ran tuk cang caah hin zeipaoh hi atu ah mino pawl zong biatak tein dothlennak ah an hung chuak hna i cucaah cun a hlun le a thar kha ti a senior le junior upa le mino ti bantuk kha zeitindah kan fonh ṭi lai i kan ṭuan ṭi lai timi kha cu ruahmi um ko. I atu zong khi structure kan ti lai cu CNF structure zong vei a tungtlangpi zong siamremh le a thlam zong van kauh deuh cucun a tungtlangpi zong kha van sersiam deuh zong kha atu sersiam cuahmah zong si hinak zong in sersiam deuh ding zong timh a si. Ai tel ding hna vialte zeitindah kan i tel khawh dih lai, an i tel khawh dih lai. Atu mino pawl zong mu cucun hman awk a tlak deuhmi hi zei kan ti la hi pawl zeitindah hi an hman khawh deuhnak ding le hi an thiamnak an fimnak zeitindah hi hman khawh deuh a si khawhnak ding le cucun hruaitu dirhmun zong ah cu hlan i cangvat kai hei ti rumro lawng te kha i ruahnak a um lem lo. I cangvat kai lawng nih hruai ding hei ti bantuk i a dirhtu theng le senior theng nih ti bantuk kha um lem ti lo tu ahcun le keimah ka ruah ning ah hin cun upa pawl cu ngakchia pawl cu mino pawl ti kha si lo khan upa zong nih anmah nih an hmuhtonmi le an lungsaunak le an hmuhtonmi le an rak theihmi an rak tonmi pawl kha tampi a biapi bantukin mino pawl nih innovative idea ti le ruahnak thar i thazaang thar he an van chuahpimi kha pahnih kha ai fonh a hau. Kha pahnih kha fonh thiam ahcun thazaang chinchin a chuak hnga ding ka ruah. Tutan dothlennak hi kum hnih leng kum hnih leng a rau cangmi hmanh ah hin mipi hi kan temtuar tuk i kan inn kan lo kan khua a kangmi le kan nunnak va liammi le ramchung hmun kip ah ralhrial in a zammi hna zong cu kan tam chin vima tikah hin caan saupi caan sau deuh kan rauhter ahcun mipi kha kan temtuar chin la ti kha a fiang. Le caan sau a rauh lonak ding ah kan i timh bantukin caan tawite chung i kan tei khawh nakhnga ding ah hin zeidah a herh a biapi bik tiah na ruah timi te kha van kan chim law mah tete cun kan biaruahnak kan van donghter te la. Inn phanh tuan kan duh ahcun tuchan cu motor maw cycle maw deuh in khualtlawn si le inn phanh tuan kan duh paoh ahcun a liva kha fak deuh in kan lamh ko si mu. A li va fak deuh kan van dam poah khan speed kha rang le speed a ran poah khan tuan deuh in kan phan ko se te. Tuan dah dih seh tuan ah phan usih ti kan tuah ahcun a li va kha fak deuh in lamh kha hau ko hnga. A speed up kan tuah kha hau ko. Cucaah cun kan thazaang kan chuah deuh hau kan ti lai cu ti. Liva lamh timi cu liva lamhnak ding ahcun kan thazaang fak deuh in kan lamh cu mu. Cucun datsi tam deuh dih cu mu, petrol tam deuh dih cu mu. Le khakha resource tam deuh chuah hau tinak kha si. Thazaang tam deuh chuah hau ti kha tinak kha va si ko. Thazaang timi cu kan kan chim lengmang bantuk khan thazaang timi cu hi resource timi cu a phunphun um cu mu. Mah kha resource kan timi thazaang kha i i mah le chuah khawhnak cio kha va si. Le tahchunhnak ah i phaisa thazaang in chuah a chuah khomi nih chuah si. Cheukhat tampi nih minung thazaang ti mah nunnak thap in thazaang chuah in ralram ah kal si. Cheukhat nih mah le fimnak thiamnak kan neihmi kan resource te kha kan hman. Cheukhat nih ata bantukin mah le pahrang mah le tel khawhnak cio khan i tel dih cio kha va si. Kha kha a haumi va si. Mah caah cun kan ti lengmang mi kha si i kan dihlak in kan i tel kha a haumi si. Kan dihlak in kan i tel ahcun tuante kan dih lai. Raltu dingah ready simi kan nau le C, CDF, CJDC, CNF caah raltu ding in ai ready mi uniform ai hrukmi ralkap thonghra reng lo kan nei hna. Hi hi a minung in cun hi a za ko. A van dirkamhtu ding le cucun a van caan caan a van thlengtu ding le a van i bawmchantu ding cu kan herh tuk rih hna ee. Asina belte in kan mino kan ralkap pawl kan pasaltha pawl raltu ding in ready an si ko timhcia an si ko ralram zongah ready an um ko atu ah kan herh cemmi le adang adang kan ti lai adang kan herh cemmi kan aupi pangmi le kan herh cemmi cu cu phaisa thazaang kha si ko. Hi ti ti tikah phundang zong ruat lo in a ruang cu phaisa thazaang a ṭhawn si ahcun hriamnam tam deuh kan cawk khawh lai, zenkuan tam deuh kan cawk khawh lai. I cucun i kan raldomi hna, i kan ral kan ralkap pawl hna, kan pasalṭha pawl hna, i eidin le a herhmi pawl ah tam deuh kan chuahpi khawh lai. I cu kan chuahpi khawh ahcun kan raltuknak a ṭhawng deuh ko lai. Atu kan herh cemmi cu kan herh cemmi cu meithal le zenkuan si. Meithal le zenkuan hmuh khawhnak dingah a herhmi cu phaisa si ko. I uitaw cumh in a chuak khomi thil si lo caah khan mu. I cucaah cun thlacamnak zong biapi, a dangdang zong biapi ko bu ah i hi phaisa tampi thazaang kan chuah khawhnak dingah hin i kan dihlak in a bik in ramleng ummi pawl zong kan i hne cio deuh ko rih hna sih. I tam deuh tho ko hna sih. I tam deuh kan thawh si le i i kan ṭhawng deuh lai, kan ṭhawn deuh si le kan dothlennak a dih tuan ko lai. I ti te kha i karlak a donghnak ah van sawm bu zong in van nawl bu zong in ka van chim khawh tawk siseh la tampi kai lawm. Si lunglawmhnak tampi kan nei tutan ah kan biahalnak tete tlamtling tein lungsau tein na van kan lehmi cungah kan lung a lawm tuk. Kan ngaitu kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Tutan kan biaruahnak cu mah vial khan si rih lai.